Tere, mu kallid sõbrad! Ma olen jutuvestja Poliina ja ma räägin teile ühe loo. Kaugel maal, seal, kus keset taevast kõrvetab kuum päike, ühe kõrge puu otsas elas üks väike linnuke. Tema suled olid helesinised nagu selge taevas. See sinilinnuke laulis laule ja rõõmustas elu üle. Kord aga nägi ta, et kaugelt terendab midagi. Midagi, mis oli suur ja lai, nagu suur sein läheneks silmapiiri tagant. Mis see on? Küsis sinilinnuke pagevatelt elevantidelt. Me ei tea, vastasid elevandid, aga igaks juhuks parem jookseme ära. Ja sealt mööda jooksid ka tiigrid, karud, hirved. Mis see on? Küsis sinilinnuke kõikide loomade käest, aga keegi ei teadnud. Kõik loomad jooksid ära ja ainult sinilinnuke jäi üksi. Oma kõrge puu otsast nägi sinilinnuke, et sees silmapiirid tagant kerkiv sein oli tegelikult suur laine, mis kõmises kumedalt ja ähvardas lähenedes kõik ära uputada. Ja varsti oligi kõik vee all. Sinilinnuke pidi lendu tõusma, et alustada otsirännakut uude koju. Tema tee oli pikk ja raske. Ees ootasid teda tumedad pilved, sadas vihma, aga sinilinnuke lendas aina edasi. Siis aga hakkas tugev tuul puhuma, aga sinilinnuke lendas aina edasi. Ja lõpuks algas suur lumetorm. Ja sinilinnuke kogus jõu natukese kokku ja lendas aina edasi. Ta väsis ära. Ta tahtis süüa, tal oli külm. Ja kõige tähtsam oli see, et üks tema tiib külmus ära. Ja nii pahasti ka, et ta ei suutnud seda enam lehvitada. Aga kuidas sa siis ühe tiivaga lendad? Kuid siis nägi sinilinnuke veel ühte lindu. See oli ka väike linnuke, kes lendas tema poole ja ütles, lenda minu järel. Ma tean, siin on turvaline, siin on soe, sa saad siin puhata. Aga sinilinnuke vastas talle, ma ei saa. Mul üks tiib külmus ära, ma ei saa ühe tiivaga lennata. Teine linnuke lendas selle peale sinilinnukesele lähemale, surus end vastu külma võetud tiivaga külge ja hakkas oma tiivaga lehvima. Ja nii nad lendasidki, kumbki lehvitas ühe tiivaga ja nii jõudsid nad ilusasse, valguse küllasesse metsa, kus oli palju toitu, kus oli soe, turvaline ja hea. Ning nad jäid sinna elama ning elasid väga õnnelikult.
mõnikord on elus nii, et mõni elab kogu aeg ühes ja samas kohas. Teine aga peab kogu aeg rändama ja elukohti vahetama, kuni ühel hetkel leiab ta turvalise ja ilusa kodu. On hea, kui tee peal kohtud nendega, kes tahavad sind aidata, võtavad sind tiiva alla ja jagavad sinuga lendu. Ja see ongi kõik. Ja nüüd tõuseme aga lendu